عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: Абу Ӏабдуррахьман, Ӏабдуллах ибн Ӏумар ибн ал-Хаттаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цунах хьадийцина ду, цо элира аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано олуш хезара шена аьлла цо: بني الإسلام على خمس, ислам дин пхиъ хӀуманна тӀехь доьгӀна ду-кх. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Хьалхарниг шахӀадат далор ду, тоьшалла дар ду, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ бен кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад АллахӀан элча хиларца. ШолгӀа дерг: وإقام الصلاة, ламаз дар, وإيتاء الزكاة, закат далар, وحج البيت, хьаьжин цӀа вахар, وصوم رمضان, Рамадан баттахь марха кхабар.